Balay chung khwa zaram kip dot minu la pa ula naw na nan dam che ha mo CCN Channel min in tut kan in tlai na atu zong zer khat chung khom khom me Thawngpang chu kan chuhtthan chang lai Hlei Association for Literature and Communication pawl Hakha Tlangtar Library onnak Hlei Association for Literature and Communication Hlei in President K Dang Lian Vice President Salai Adinle GS Achungha chu December ni kulinariat kumthong hi le kumhlei hi a chindam khwalepi Hakha phan athai December ni kulinikwa a CACCIO in Reverend Thawngpang Tlangtar an ngei ha Hlei chinchin le CACC magazine Tial akan hluti kan ilom tuktia Salai Adinni chim Judi in Hakha Post editor hezong tlawnnak an ngei ha tia thong kan thai Hakha Post dong LALC ni azual an chuhtthan lai tia thong thai ase LALC member chuhtthan chu Hakha khochung an umlio a lungdiak in Carson Hall Bambik Museum Hakha chaltolna a an zau kho Hakha khwa chu December ni somthum a an chuhtak I azual lai a an kirthan na LALC ni January ni thainga kumthong hi le kumhlei thum a sangau a Caruuk library onnak zong tlamtlingte in an to kho tia kan thai hi LALC Caruuk a hin lai hol in cherel ding a zong zal lai tia Salai Adinni Hakha tlawnnak report atilnak a atalchi LALC ni atulio anturil choma ni a Hakha Post azual a chuading Hlei Language Study Center chu azual a on ding le Hlei cha ukle Hlei music video pawl market azual ha ding se Hlei Association for Literature and Communication chu azual siang hlei run kai minau nhani kan Hlei cha athan chau chinchin nak ha le kan Hlei cha hi Mizoram Hlei mi vialte ni kan chiam di kho nak ha sdu tha in diu ni bu se Hakha Mipi ni mai kongah lam zawhnak an ngei Hakha khwa a mai tlamtlingte in nga kho nak ding a Hakha khwa Mipi nhani lam zo in du nak lang tar nak chu January ni hlei ruk thong ni kumhlei thum a tlamtlingte in an ngei kho hi lam zawhnak a achuak kho mi hi minung thong thum leng kai an si tia thai asi asina in chawza lai ni minung zen hi long no an on cha a minung zen hi ni lam an zo I adang atang mi chu lam kam a an na tia thai asi hi lam zawhnak hi Reverend Lal Pek Lian thlachamnak in thok asi lam azo mi po chu chatlap lupong an ipon I mai nikhat a nazi kulali chung pek ding mahadat a mai arannak in to piak ding ti mi an Tial wam tu mong charal tual in an thok I bucha pangpar dum tiang an zo tia the chinlem post ni a Tial Fabu website alak in Salai biathli sani atwa Hlei MP4 website designer atun tule atulio chinminawa website to athiam big lai tia zup ngai mi Salai biathli sani Fabu cha website alak in to itip na kong chu birot na forama atia ninga website atwa to na hin atwa men long longa dollar zanga alak ton ha Fabu website long long alak in to itip hi se website chungin Hlei mi kan Thawngpang vialte kan I than I kan reban tuk in pathian thongtipia kawdam in kan chim kho nak le thongtipia akar kho da nak dinga website hi shem nam tha tak ase chuza pathian thong cha kar da nak dinga Fabu website chu alak manlo in to piak nan Salai tia hi website atwa no chan chu Salai biathli sang ni chun forama atel Salai biathli sang hi kan ma CCN Channel website zong manlo te in zang hlei join akan to piak tu ase achunga longlam maktam pi kan ngei Salai biathli sang hi website long selawin video edit le video chwa copy logo to hmantlak edit calendar DVD le CD label to le graphic design le popo zong men 14 atwa ton biathli nak to adu minute chun phone number 410-300-0505 le email biathlisang@gmail.com salo le dabiak@fullsail.edu@biathlinak.co se chun arian toning fyang do in thei du mini ama pumpag website www.bhswebstudio.com zong lenin zop ko se Salai biathli sang hi Full Sail University web design and development major in sian akai to ma e tukum November in editing ase website atwa changmi hi pakol in som thungkar ase chang atu hi DC khwa sakleo ase
Kachin le Kawl Cozah kahnak azual chinchin harnak Thawngpang Mipi an lungri thei azual. Kachin le Kawl Cozah I kahnak chu nikhat nu nikhat afak chinchin I laiza zong Kawl Cozah rakap ni an vun nei chinlanglang tia thei ase. Laiza hemen kwa ai hlatnak karbun khwa a chun nili chung tanglei in ral ani kapeng. Laiza in menga long a hlatnak layawan khwa zong a chu thiam. Chung lai zong a Kawl Cozah ni ma khwa chu an vun ka ave tia mizima ni Tial. January ni Hlei riat kum le kum Hlei thum Kawlram pitul hlo meeting a Kachin kahnak ngol I arannak in dai na sar ding ti mi betung chu pitul hlo chairman tura hman ni betung tha tok ase alung tling lo minan ummo tia a helna I ahau paw an lung atlindi cha a lunglom te in hi betung chu zawhnak chu tura hman ni thawngphan atwa chuban tukin amuta hlo zong ni Kachin le Kawl Cozah ka dei nak a kho nakah rian tu committee sarding in betung andir mi zong an lung tlimpi tia RFA ni Tial. Kawl Cozah ni laiza an vun nei chinlanglang cha a Hakha Mipi ha zong thinphan dai lo inen laiza khopang toluk le Kawlram ramri ape tu lampi zong toluk nol ngai tu na ni an thi tia thong thei ase chule polong kalnak nol an pek na zairong a an thi ti chu thei ase lo na in Kachin le Kawl Cozah kahnak ngolnak a long a on than ding phun ase tia RFA ni Tial. Kawl Cozah mai kon toluk ram a atlak cha a toluk Cozah nol ngai tu hungli ni an lungtlin lo nak rarin pek nak zong an tuat na laiza a Kachin ral zam in a mi na hi minung thong Hlei li leng an si I laiza khosam minung thong ruk leng na zong ra zam in arak mi bang in bawmh an pek we na tia mizima ni Tial. Tu thani Hlei li zong a ral kon ni laiza khwam ni minung pathum a tha na tia thei ase Kachin pawl harnak an tur chu tlawnnak vialte a big in chin mi ni kan tur asive ko Kachin pawl bom kho nak ding a chin mi biak lei shrei tu asilo a Chinlen club na ni rakan shrei na se lo aran kho nak chung in bawmh kan pek na ok asitia chin upa pakhat ni chin Chin idol kum thong le kum Hlei thum Malaysia chu Ngun Hlei Tial ni achau Chin mi za pi hop in to mi Chin idol live concert chu January ni Hlei thum le Hlei li tiang kum thong le kum Hlei thum kum sham thok a Malaysia kholapi Kuala Lumpur an to chang thasak thiam Ngun Hlei Tial chu kum thong le kum Hlei thum Chin idol a thim ase ma Chin idol he Chin celebrity in music entertainment agency ni an to mi ase e Malaysia Chin mi na ni an ma la khwa fellowship cheu in thasak thiam te mi an chopin ha e ani zom mi ase tia rian ngei tu salaiwan biak mangne chim Kachin raltuknak a chin ralkap an hman na atu leo ko ralkap ni Kachin an tuknak a hin chin mi phun asimi ko ralkap pawl hi tampi raltuknak a an thla na atu tiang a Kachin ni an ka mi ko ralkap chung a hin athi mi chin ralkap hi somthum lap sri an si chang tia Chilean Guardian ni Tial kan hnu deuh a Kachin ni an tlai mi ko ralkap chung a chin pa atel I amin a mong thang ti asi chun hiti ko rakap chung in chin mi phun rakap alut mi pawl hi Kachin rakap ni an tha mi pawl chu tha te in Kachin pastor ni an ruak zong an bui kau na ti ase kol ni hin chin le Kachin I huat nak cha a chin rakap kha amhan mi na asikau chun chin mi phun zong hi rakap la kan tam ve tik a karen le Kachin dau tu a hin man khun kan rak siton tutan Kachin an kan ha ruang a hin mi pi thong som street le thongah rang lo chu razam refugee tiram hun in an atu tiang a in le lo an shop mi atam tak Kachin chu an biak in tiang an ka biak na I Christmas le kum thar zong an mang kho lo Lance Armstrong at biathli aphuan gold medal achuhmi vialte chuhtthan ase January ni Hlei sri kum thong le kum Hlei thuma cyclist Lance Armstrong le raltuknak an ngei million pathum rang lo ne TV in an rakzau Lance Armstrong chu valei chu cycle chithiam mi laka min thang bik le thong bik ni ase songko kwa le thong le kum nga karlak a Tour de France competition na voice champion at lai tu ase Tour de France chu cycle chi zom nak laka angan bik mi zom nak ase
Lance Armstrong ne drug CCN arak manronga Tour de France zawhnak champion arak Hlei Kongah chuhtthan Oprah interview aphuan di drug CCN arak manronga Olympic gold medal le Tour de France kahnak arak achuhmi vialte chuhtthan ase chun professional cycling chit zawhnak nol ngei tu ne anun chung cycle chit zawhnak idol khotila lo tia thawngpang an tua mi tampi ni chun chuhtthan interview to mi he tha to ko na tin atlai tuk chang tia ante Kawlram remhle sersiam nakah IMF ni bawmh ahau Kawlram ni pek ok angai mi leiba pawl le chale chawhnak phunglam kongkaw le ram sersiam ningjang bawmh tu asilai tia rochan mi volei chung tangka le bawmh du phu IMF International Monetary Fund sin a Kawlram ni bawmhnak ahal chan saupi amun mi le affect ni chole chawhnak le athang chau ni si kho nak ting a chun volei chung ramdang market sinjong a alu khom ni si kho ding in mi si fak mi har sa zor deu nak ding tia kum khat chung timlam nak an nge mi chu December tha a IMF sin a bawmh nak an to hi se Kawlram chole chawhol nak hi tu kum 6.3% in athang chau e ara lai mi kum tlompal a chun 7% in athang chau lai tia rob dam nak an nge atulio Kawlram ni World Bank a tangka chanding $1 million zali angai liang a Asian Development Bank sin a $1 million zanga atang refund Kawlram chanchau nak a aphun le lam kep in abom chan big tu Japan ni yen zanga billion Kawlram ni abat mi chu kani thum tiak deu na lai tia nai ti a thong athan EU ne Kachin Tlangtar aroknak alangtar EU European Union ne Kachin rama pakhat le pakhat idau kahnak pakhat le pakhat ral isernak le zang ennak vialte chu hun khatte ton piroknak e chei hmai nak in to ko utia no nak cha chwa ma lenga hun chwa tak in ral zame pi harsat nak atong mi po kha minung le minung e za fa nak le bop nak pe tu ding po kha zai phen len ho na lo te in an du chung in an ka kho nak ding zong le an cha chwa mi chunga chun an ta chi Kachin ram chungral ronga herna atong mi le tli zami bia chu ani le ani in an kar chin e KIO ni ukmi hun ma chunga minung thongsom ruk luk an umjang ma minung vialte an edin ding mi volei chungram kip in bopna an pek mi chu jai mani aphan kholo tia thong the ase UN le adang me her sal ral jang abom tu pon ne bom an du kon hana in Kawlram ra kap le in thlo sironga KIO ni ukmi hun ha a mi ra jang cha volei chungram kip in bopna khi aphan kholo bia sitia KIO ni anchim Minister of Information wansi uye thut ne KIA ni an ukmi hun ha chunga mi ra jang pol bom ding kong achim hana KIO chungtal le chung kharpol he pazai ta ti mi zong hi fel fight in an zau ti le check dia how dia 7 days news journal sina chim Boeing 787 Dreamliner an din tar chung American chawza no ngai tu le panlong lai tron baula tu ni khwaltlong minung cha a himnak le zoom off tlak a lo ruang a an hu big Boeing company ni sermi 787 Dreamliner jit panlong bialte chu volei chungram ki panlong lai no ngai tu ni zuan ti loading in bikhia nak an tua American le Japan a azual mi Boeing 787 panlong pol hi din tar an sin hu a India Chile le Europe ram vialte zong a minung cha a himnak a lo ruang le ti nung a si ruang a dintar an sitia Reuters ni thong athan Boeing 787 van long chung battery hi akang khau ding mi ra ruang a an rem han pau chu zone ok asimo selo ti mi hi bolei chung van long ton bau ngai tu ni phunglam an ngai mi ning te in FAA ni thum ni a khan ra ring nak an pek na atu bantuk in Boeing 787 Dreamliner hi engine pan hi but mi asi i khwaltaw mi minung cha a himna a lo tia ruang a rarin pek nak le din tar na achwa hi asi Dallas forward bet help up Charni CCN Channel Team dolar thongkhat na kan bom cha a BBC Krifa bu na za ti chunga longrom nak tam ti kan ngei te CCN Channel min kan nak langtar CCN Channel arak zawin arak ngai tu pumpa pakhat chonan chunga longrom nak tam ti kan ngai hai zek ni ton than tin halai